الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тховсалера вай къамел قضاء صلاة العيد, Ӏийд ламаз доькъуш дар, وحكم الصلاة في البيوت, и Ӏийд ламаз шен чохь дар, цуьнан хьукм, шарӀехь долуш долу цуьнан хьукма, لو اقتضت المصلحة عدم إقامة صلاة العيد. Нагахь санна лаьтташ долу хьал, и ламаз цхьа имам волуш, бусалба нах цхьана меттехь гулбелла, и ламаз дӀахӀоттадеш дацахь, таханлера долуш долчу хьолашкахь санна, тахана вайн догӀна ундаьржина хьал ду, цундуьхьа дукхах йолуш йолчу бусалба нах бехаш болуш пачхьалкхашкахь а, церан шахьаршкахь, гӀаланашкахь Ӏийд ламаз дӀахӀоттадеш дац, бусалба нах вовшах а кхетта. ТӀаккха и санна долчу хьолехьа цаьрца деш, иштта меттигехь и ламаз дӀахӀоттадеш доцу дера, и деш доцу дера, цунах ламаз доькъуш аьлла цунах. Масалан, хьайн гӀалахь догӀна ламаз деш долуш, цига ваха а вахана, ахь ламаз ца дича, я хьо цига вахарна тӀаьхьа висча, хьо, масалан, ахь деш долу ламаз тӀаккха доькъуш хир дара, и Ӏийд ламаз ду вай дуьйцуш дерг. Цундела хьо цига ваха, хьан меттиг хьала а охьа боцу дера, цундела аьлла цунах догӀна доькъуш деш долу Ӏийд ламаз аьлла. И адам, и бусалба стаг ша цхьа шен цхьа ледарло хилла, цуьнан ледарло йолуш я йоцуш иштта дӀа а тилла деш дац цо иза, доькъуш, лаьтташ долчу хьолехьа, цуьнан и дан аьтто ца хилла, шен чохь деш долу дера, цундела доькъуш аьлла цо. Вуьштама, Ӏийд ламаз вайна ма хаьара, шен чохь деш дац, шен шахьарехь догӀна дӀахӀоттадеш ламаз долуш. Цига ваха цхьа аьтто ца хилла, цхьа иштта хӀума хилчий бен. Муха делахь а догӀна вай тахана дуьйцан дерг, иншааллахӀ, и ламаза, и Ӏийд ламаза ахь хьайн цӀахь деш хилча, ахь и муха дан деза? Цуьнан куц ду вай дуьйцуш дерг, иншааллахӀ. ХӀара болх язбинарг Ахьмад ал-Халил олуш волу Ӏелам стаг ву, хьафизахуллахӀ. Иза Ал-Къасимехь йолуш йолу университетехь шариӀат факультет, цу чохь хьехархо а волуш, ша доктор по сравнительному фикъху Ӏелам стаг ву иза. Цо язбина болуш болу болх бу хӀара. Цундуьхьа, иншааллахӀ, цунах цхьа дукха дах ца деш, вайна оьшуш долу куц кху чуьра билгалдоккхуш хир ду вай хӀара къамел. Цо бах догӀна: جاء عن الصحابة ثلاثة أنواع في قضاء صلاة العيد. Асхьабашкара кхаа тайпана кхо куц деана Ӏийд ламаз доькъуш деш хилар. Куц кхоъ деана цаьргара. Царах дуьххьарлерниг: عن أنس رضي الله عنه أنه كان. Анас бин Малик, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо يجمع أهله وبنيه, цо шен догӀна цӀийнан охӀла, шен доьзалш берриге вовшах а тухий, فصلى بهم كصلاة أهل مصر وتكبيرهم. Цо цаьрца ламаз дира, шен цӀерачаьрца ламаз дира цо, шахьаршкахь Ӏаш болчу бусалба наха, цара деш ма-хиллара, цара санна, хьалхарчу, шолгӀа ракаӀаташкахь цара санна такбираш доьшуш. Хьалхара ракаӀатехь вайна ма-хаъара ворхӀ такбир ду, шолгӀа ракаӀатехь пхи такбир ду. Иштта такбираш доьшуш ламаз дира цо, Ӏийд ламаз дира цо. Кхо бахара жайна яздинчо: لكن الصواب أن هذا الأثر ليس قضاء. Делахь а нийса дерг цо и ламаз доькъуш санна аьлла дина ламаз дац, بل أداء, шен хеннахь деш долуш санна долу ламаз ду цо динарг. ХӀунда, цунна Анас бин Малик, радияллаху Ӏанху, цуьнан ламаз тила а тилла, цигахь дан аьтто а ца хилла, иштта деш хилла дац цо иза. Иза Басрана геннахь Ӏаш хилла ву, Басра олуш йолу гӀала ю, цунна геннахь Ӏаш хилла ву иза. Цундуьхьа цо шен цӀахь деш долу, наха ярташкахь деш долу Ӏийд ламаз санна, иштта дина цо иза, цундела дина цо и гӀаланашкахьа дӀахӀоттадеш долу Ӏийд ламаз санна, кхин цунах цхьа а башхалла йоцуш, цара санна такбираш доьшуш догӀна, иштта шиъ ракаӀат ламаз. И къамел иштта аьлларг имам Ахьмада, في رواية عنه, дона цуьнгара охьаеана цхьана риваятехь. Оцу Анасех долуш долу хабар имам аль-Бухарис, تعليقا аьлла дийцина цо иза, цуьнан иснад, цуьнан охьадара некъ хьагӀ а ца беш шен жайни чохь, тӀаккха تعليقا дийцина долуш долу, иштта дийцина долуш долу хьадис, иза заьӀап хьадисашах лору, делахь иза имам Бухарис и хьагӀ дина, цунна и хабар тӀечӀагӀдеш кхин а даьхкина долуш долу хабарш долу дела. ТӀетовжа тамехь хабар и долу дела, хьагӀ дина цо иза иштта. Иза дуьххьарлера куц ду, и ламаз ахьа ша ма-дарра дара, и шиъ ракаӀат дона ламаз до ахьа, Ӏийд ламаз, цуьнан такбираш доьшуш. Вайна массарна дойуш долу дона Ӏийд ламаз ду иза. ШолгӀа куц ما روي عن ابن مسعود رضي الله عنه من غير وجه, Ибну МасӀудигара масех охьадара некъ болуш хьадеана долуш долчу хабарехь, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أنه من فاتته صلاة العيد مع الإمام صلى أربع ركعات. Цо аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, ламаз диснарг имамца дан аьтто ца болуш, и ламаз дисанчо, صلى أربع ركعات, цо дона диъ ракаӀат ламаз дойла, واحتج به الإمام أحمد, и хабар бух лаьцна дона, оцу хӀуманца, оцу хабарца бух балийна имам Ахьмада дона, имамцанний ша Ӏаш волчу меттехь волуш волчу имамцанний Ӏийд ламаз дан аьтто ца баьллачунна, цхьана бахьанена. Цо дона шен ламаз диъ ракаӀат деш хилар. وعن الثوري, имам ас-Саврис дийцина, عن مطرف, ал-МутӀаррифигара, عن الشعبي, имам ШаӀбигара, قال, цо элира, قال عبد الله بن المبارك, аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, من فاته العيدان فليصل أربعا. Ши ламаз, мархин Ӏийда, гӀурбан Ӏийда, дӀатилла волчо, цуьнан имамца дан цуьнан аьтто ца баьлла волчо, فليصل أربعا, цо диъ ракаӀат дойла. ТӀаккха ويصلي وحده من غير جماعة. Оцу дашна тӀедоьгӀча дона имам Ахьмада аьлларг, хӀораммо ша-ша дойла и ламаз, аьлла цо. Шен цӀахь деш хилча, хӀораммо ша-ша дийр ду иза. Иштта цхьа хабар, шайна лаахь, жамаӀат дойла цара иза аьлла. Иза Шайхул-Исламс, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, хаьржина и дош. Цигахь лууш дерг, и шен цӀахь деш долу диъ ракаӀат ламаз, делкъа ламаз санна долуш долу ламаз ду иза, Ӏийд ламаз. Иза шена лаахь дона, ша хӀораммо ша-ша дӀахӀоьттина дийр ду цара, шайна лаахь, жамаӀатца дийр ду цара иза. ТӀаккха оцу ламазехь, вай Ӏийд ламазехь деш долу, доьшуш долу такбираш санна такбираш доьшур дац хьалхара я шолгӀа ракаӀатехь. Делкъа ламаз вай ма-дарра оцу куьцехь дона ламаз дийр ду, и ламаз Ӏийд ламаз аьлла. Иза шолгӀа куц. КхозлагӀниг عن علي رضي الله عنه, Ӏали ибн Аби ТӀалибагара деана долуш долу куц ду иза, أنه أمر من يصلي بضعفة الناس في المسجد أربعا. Цо, Ӏалис, радияллаху Ӏанху, бусалба нехан цхьа кӀеззиг йолуш йолу тоба, بضعفة الناس في المسجد أربعا. Цхьа кӀеззиг йолуш йолу тоба ламазан тӀехь йисана йолуш йолу. Цо цаьрга маьждиг чохь диъ ракаӀат де олура цо. ولا يخطب بهم, я царна хутӀба а ца дора, хӀинца вай Ӏийд ламазехь, ламаз дӀадаьлча вай деш долу хутӀба, и хутӀба а ца дойтура цо, дона, иштта тӀаьхьа бисинчеран хьокъехь. وهذا في الجملة نحو ما روي عن ابن مسعود رضي الله عنه. ХӀара кхуьнан тӀехула долуш долу куц а, вай хӀинца хьалха дийцина долчу куьцах терра ду хӀара хабар а, дона, Ӏалигара охьадеана долуш долу, радияллаху Ӏанху. ХӀара кхо куц ду асхьабашкара хьадеанарг. Дуьххьарлениг Анас бин Маликс ша ламаз ма-дарра дар ду, и шиъ ракаӀат ламаз, хьалхара, шолгӀа а ракаӀатехь дона шен доьшуш долу такбираташ доьшуш. Ибн МасӀудс дийцина долуш долу куц а иза диъ ракаӀат дар ду, делкъа ламазах терра. Ӏалис дийцина долуш долу куц а, радияллаху Ӏанху, иза Ибн МасӀудс дийцина долуш долу куьцах терра ду, хутӀба а доцуш, и ламаз динчул тӀаьхьа. Иза дона асхьабашкара деана долуш долу кхо куц ду уьш. ТӀаккха хӀокхо бах дона чеккхенгахьа, الأقرب, нийсачун герга долуш долу хабара, куц а, أن من صلى العيد في بيته, шен цӀахь Ӏийд ламаз деш волчо, فيصلي أربعا بلا خطبة. Цо дона диъ ракаӀат дийр ду, делкъа ламазах терра, بلا خطبة, хутӀбат дешар доцуш, ولا تكبيرات الزوائد. ТӀаккха оцу ламаз, оцу ракаӀаташкахьа доьшуш долу такбираш дешар доцуш, делкъа ламастах терра дона ламаз дийр ду цо. ТӀаккха Ибн МасӀудс дийцина долуш долу куц. ТӀаккха кхо ша бах, лаахь дона цара, хӀораммо чохь болчара шаьш-шаьш а дан а мегар ду цара иза, лаахь дона хӀусамда хьалха а ваьлла биснарш. Цунна тӀаьхьа а хӀиттина, жамаӀатца а дийр ду цара иза. И дош а дона гӀоли ду, нийсачун герга а ду бах, хӀокху хӀара жайна яздинчо, хӀара болх язбинчо дона. Делахь а бах цо чеккхенгахьа, хӀара дерриге хӀара куцнаш а пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, охьадеана цхьа хабар доцуш даьхкина долу куцнаш ду хӀорш. Пайхамарера охьадеана хабар делхьара, пайхамар ма-дарра дичахьана дойр дара вай, кхечу хӀуманна цхьанна хӀуманна терго яр доцуш. Делахь а дона пайхамарера деана хабар дац, асхьабашкара деана долуш долу куцнаш а юкъахь башхалла йолуш делахь а, то царах цхьаъ дона хадам бина хӀара ду, нийсаниг вуьш гӀалаташ ду аьлла аьтто а бац вай. ТӀаккха цул совнах мазхӀабашкахьа цхьаболчу Ӏеламнаха и Ӏийд ламаз шен чохь дийр ду, ша ма-дарра вай имамца а дона, вай даима деш хиларе терра, кхин цхьа башхалла а йоцуш, аьлла цхьаболчу Ӏеламнаха, такбираташ доьшуш хьалхара а, шолгӀа а ракаӀатехь, юха ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа юха хутӀба а доьшуш, цхьаболчара иштта аьлла. Цхьаболчара деккъа шиъ ракаӀат ламаз дийр ду, такбираташ доьшур дац, я ламаз дӀадирзинчул тӀаьхьа хутӀба а доьшур дац аьлла. Цхьаболчара хутӀба доьшур дац, ламаз дийр ду, такбираташ доьшур ду аьлла. Иша мазхӀабашкахь иштта даьхкина уьш дона. Цундуьхьа и ламаз дона муьлхха а цхьа куц цунах хьа а лаьцна, и ламаз деш верг, цуьнан ламаз, иншааллахӀ, дона нийса ду, цунна цхьа инкарло яц, ахь деш долчух цо динарг тера ца хиларх, я цо динарг до хьуна и нийса дош хеташ ца хиларх, хӀунда эцу хьокъехь пайхамарера деана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа а вайгахь хабар дац, тӀаккха Ӏеламнаха иштта дийцина долуш долу и куцнаш вовшашна инкарло яр доцуш, юха хӀокхо иштта ма аьллий, вукхо вуьшта ма аьллий бохуш дона, цхьа и хӀуманаш а ца дуьйцуш дона. ХӀораммо шена, шен мазхӀабехь, масалан, цхьа билгалдаьлла куц делахь, я ша Ӏаш волчу меттигехь бусалба наха иштта дийр ду вай аьлла дона, кхайкхийна тӀелаьцна цхьа куц делахь дона, то цигахь цхьа а дуьхьало яц и ламаз иштта дар дона. Цундела цхьа и къийсамаш боцуш, вай тахана лаьтташ долуш долу хӀокху чолхе хьолехь, хӀара ун даьржина йолчу хӀокху заманахь дона и хӀуманаш вайна хьашта а дац. Вай и ламаз цхьаьна а кхетта, дан лууш а, дан хьаьгна а долуш делахь а дона, хастам бу АллахӀан массо а хьолехь дона, АллахӀ кхеланца хоьттина долуш долчу хӀокху хьолехь а, ламаз дона, Ӏийд ламаз цӀахь дан дезна иштта деш ду вай, цундела цхьа вовшашна инкарлонаш йоцуш, шена хӀораммо шена билгалделлачу куцехь дийр ду вай иза, иншааллахӀ, дона. Иштта и ду хӀокхо бохуш долу, кхо толадеш долуш долу куц, кхо гӀоле лоруш дерг. ХӀусамдас, масалан, шен доьзалца дӀа а хӀоьттина, диъ ракаӀат. Вай делкъа ламаз ма-дарра, цунах терра дона ламаз дийр ду цо, Ӏийд ламаз аьлла, шен ният долуш. Багахь цо цигахь ала дезаш, цхьа а догӀна формулировка а яц, шен ният хилчахьана Ӏийд ламаз иштта дан. Цул тӀаьхьа и ламаз дӀадирзинчул тӀаьхьа хутӀба а дийр дац цо догӀна имамо Ӏийд ламазехь деш долу. ТӀаккха, амма лууш волчунна догӀна иштта куцехь доцуш вай хьалха дийцина долуш долу куцнаш а, уьш а дерриге а мегаш а ду, иншааллахӀ, догӀна иштта цо и дича а догӀна цо иштта суннат а кхочушдинарг ву иза АллахӀ пурбанца. Иштта и дара вайна тховса ала лиънарг, салам-маршалла ду шуьга, лераме вежарий. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай къамел чекхъенгахь тӀетоха лууш дерг хӀокху ламаза, Ӏийд ламаз, шина Ӏийд ламаз, цуьнан хьукам шарӀехь долуш долу. Цу хьокъехь Ӏеламнахера даьхкина кхаа тайпана дешнаш ду. Дуьххьарлерниг: أنها سنة مؤكدة, иза чӀагӀдина суннат ду аьлла. وهو مذهب الإمامين مالك والشافعي رحمهم الله. ЧӀагӀдина суннат ду иза аьлла долуш долу дош а иза имам Маликигара деана дош ду, имам аш-ШафиӀигара деана дош ду, АллахӀ къинхетам бойла цу шиннах. والقول الثاني, шолгӀа долуш долу дош, أنها فرض على كفاية, парз кифаят ду иза аьлла. Парз кифаят бохург цхьаболчу наха дича, бисинчарна массарна тӀера долуш долу парз кифаят ду иза, иштта парз ду иза аьлла. И аьлларг, وهو مذهب الإمام أحمد رحمه الله. И аьлларг имам Ахьмад ву, цуьнгара деана долчу шина дашах цхьа дош ду иза, кхин цхьа дош ду цуьнгара, и хӀинца вай хьахор ду. القول الثالث, кхозлагӀа долуш долу дош, أنها واجبة على كل مسلم, иза важиб ду хӀора бусалба стагана тӀехь, فتجب على كل رجل, хӀора боьрша стагана тӀехь важиб хила тӀедоьжна ду иза, ويأثم من تركها من غير عذر, и цхьа а бахьана доцуш цхьаммо и дитинехь, и дитинчо латуш дерг къа ду. وهو مذهب الإمام أبي حنيفة رحمه الله تعالى. И аьлларг имам Абу Хьанифат ву, цуьнан мазхӀаб ду иза иштта, ورواية عند الإمام أحمد رحمه الله. Иштта имам Ахьмадигара деана долуш долу шолгӀа дош ду иза. Цхьана дашехь иза парз кифаят ду аьлла цо, хӀокху меттигехь иза хӀора бусалба стагана, боьрша стагана тӀехь ду иза аьлла. وممن اختار هذا القول, и дош хаьржинарг, уьш боцурш, Шайхул-Ислам Ибн Таймия ву, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, иштта имам аш-Шавкани ву, АллахӀ къинхетам бойла цунах. ХӀара дерриге, хӀара кхо дош Ӏийд ламаз хьокъехь даьхкина дешнаш ду уьш, кхарах дуьххьарлера дош вай мазхӀаб имам волуш волу имам аш-ШафиӀис аьлларг сунна муаккада ду, чӀагӀдина суннат ду иза аьлла. Тахана вайна цунах ала лууш дерг, хӀара дош нийса ду аьлла цхьа дош къастадар, цуьнан таллам бар дац, делахь а оцу Ӏеламнехан дешнаша вайна хьагуш дерг, уггаре кӀезиг барам, уггаре лаххара барам иза чӀагӀдина суннат ду аьлла Ӏеламнаха. Цундуьхьа и ламаз тахана вовшах кхетта, бусалба нехан тхуна дан аьтто болуш ца хилча, цхьанхьа дӀавахана иза цуьнан дан дезаш ца хилча, шен чохь дан а дезна, дан аьтто болуш хьолехь и хилча, хьала-охьа а дитар товш дац иза бусалба стагана, тхуна шарахь цкъа бен догӀуш дац мархана Ӏийда а, я гӀурбан Ӏийда а. ТӀаккха тахана вайгахь лаьтташ долчу хӀокху чолхе хьолехь, хӀокху ун даьржина йолчу заманахь, дерриге а чӀогӀа хьашт ду-кх вай дуккха ламазаш даре а, дуккха АллахӀе деха а, вайх къинхетам бар а, вайна тӀехь лаьтташ болу ун бала дӀаайа бар а. Иштта вай къинойх цӀандар а догӀна, вай ялсаман охӀлах дар а, тӀаккха дика хан ю хӀара догӀна. Цундуьхьа весет до уггаре хьалха сайга а, цул тӀаьхьа догӀна бусалба нахе а. Аьтту болчу кепара хӀара ламаз ца дуьтуш, ламаз дар догӀна хӀораммо шен-шен чохь, къаьстина хӀора доьзал коьртехь болчаьрга догӀна, дайшка догӀна, шайн доьзалшна хӀара ламаз дар доккха дика догӀна шайна а, шайн доьзалшна а ца эшаш дар. Сийлахь волчу АллахӀа мархий баттахь къинойх цӀандинчарах, ялсаман важиб хиллачарах дойла вай дерриге а, вай а, вай дай а, наной а, вай доьзалш а, массо а бусалба нах малхбалена а, малхбузана а юккъехь болуш болу. Салам-маршалла ду шуьга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.